Long live! Long live, long live! ATISA long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Motha pho suha, BJP pho suha, CPM pho tang biha, aro pho chwng chungmo de wngya bono chwng khakchang bono phaiha sino sa. Bono khakchang no, IPFT no khakchang no rono phaiha. Swkang le CPM pho tango, CPM ni member pho wng bimo chang. Ro para no, Tithoran ni. Thorampara, Simboa VC, o jaga o chwng tini kaisa joining program, 21 family ni 38 voters, o 83 voters, chwng tini oro joining nakha, borok Tipra Motha Party yakarwi borok tini IPFT bana romkha, borok chini borom gwnang Pranab Tripura no kwplai khlainani bagwi borok jottono phaibaikha. Haini bagwi ang sara Tripura ni Tiprasa rokno tei chini Notun Bazar Malbasani chini Tiprasa rokno jotto jati no ang koinai, norok bo haino chini borom gwnang Pranab Tripura no IPFT party o jate vote rwui kwplai khlaiwi norok naidi waisa. Bono bo chance rwdi, chwng saimano bo borok samung khai khaiya. Aboni bagwi tini chini o jaga bura buri okra chakra jotono phaiwi bono support khlaina phaio hwnkha khe norok khe bahai khe phaimaya tongnai ba. Haini bagwi norok BJP ta hindi, CPM ta hindi, Tipra Motha ta hindi, norok jotono phaiwi nai o jaga o chini IPFT o phaiwi bono logi rwdi tei jodino norok bwskango phaimaya hinkhe bo ang request khlainai chini Tipra Motha tei chini BJP takhuk bukhuk rokno, CPM takhuk bukhuk rokno ang koinai jate norok silent vote khe phano vote rwui kwplai khlaidi chini borom gwnang Pranab Tripura no. Aswkno sawi ang narwknai, hambai.